Nqaij ci na, ua noj ua haus, ua qhav ntxiag na. Koj tsis paub tias tus koj tij laug, tus ntawm koj es tij laug, tais li tus tub na, thaiv na. Noj thiaj qab na. Tus koj tij laug na, thaiv na. Hais tias yog niam laus yog. Cov no yog laj nyoos na. Ntxim qab kawg tab sis mas ntxim rhiab rhiab qhov ncauj thiab rhiab rhiab plab kawg li. Cov laj nyoos no mas ntxim qab kawg. Tsuas yog me ntsis rhiab, me ntsis rhiab plab, me ntsis rhiab caj pas xwb. Tus no me nyuam xyuas na. Tseem liab ploog ne. Ub, tsis tau siav yog. Muab xyuas xyuas. Ua yuav, ua yuav tau siav li vauv. Leej twg noj tau ces noj na. Ntxim rhiab rhiab kawg, kuv noj tsis tau na. Kuv niam nyuj no plab xwb. Tij laug, kuv noj tsis tau na. Hnub no ua noj ua haus tuav qaub noj na, nrog peb noj qaub os ib tsoom phooj ywg. Nrog peb saj na, nrog peb noj na, ntxim qab kawg, tuav qaub dib na. Ntxim qab kawg nkaus na, peb noj na. Peb noj ib tsoom phooj ywg. Qab kawg, nrog peb noj qaub na. Kub hnyiab lawm yog. Kub hnyiab tas ntawd os. Tab sis ntxim qab kawg thiab. Cov nqaij no ntxim qab kawg no. Tej no mus npau roj na. Tuaj nrog peb noj nqaij na, ib tsoom phooj ywg, ntxim qab kawg nkaus na. Hmoob Xeev Khuam tsis paub txog li. Ib lauj kaub na, ib lauj kaub nqaij na. Cov no yog laj na, nrog peb noj na, ib tsoom phooj ywg, peb ua noj ua haus. Peb ua cov laj no qab qab kawg li na, nrog peb noj na. Cov no nws tsis tau do hom rau na. Tsis tau do rau. Cov no mas ntxim qab tshaj plaws na, ib tsoom phooj ywg, nrog peb noj thiaj qab na. Ntxim qab tshaj. Nrog peb noj laj os ib tsoom phooj ywg, tsoom viv ncaus. Cov laj no ntxim qab tshaj, do txhua yam rau ntxim qab tshaj. Ntxim qab tshaj na, nrog peb noj na ib tsoom phooj ywg na, qab tshaj li na. Qab tshaj, nrog peb noj qab tshaj. Qab tshaj. Hnub no tuaj ua noj ua haus, sawv daws noj haus zom zaws na. Koj tsis thaij peb noj tso mas, peb tsis tau hauv qhev os. Kav tsij noj ntag. Kav tsij noj, tshuav leej twg tsis tau noj los noj na. Nrog peb noj mov thiaj qab na, ib tsoom phooj ywg, tsoom viv ncaus, nrog peb noj mov na. Cov no yog cov kes ntxim qab kawg, cov kes no. Peb cov no cov tshaib tshaib ho. Sim no seb. Peb tshaib tshaib nqa khaub noom los ntxiv na. Qab kawg, cov kes no qab kawg. Ntxim qab kawg nkaus peb noj mov na. Koj tsis noj los? Me nyuam yaus no cas nim ntxub luaj li. Koj cas? Peb noj laj na, cov laj no ntxim qab tshaj. Qab qab mloog tsis tau kiag li. Koj tsis noj ces txav kom deb pas. Cas xeeb nqa los kuv tsis nco qab tsau ob pob khaub noom no ne, xeeb nqa los tsis txog no ne yom. Aiv ua cas? Aiv tsis pub los? Nrog peb noj taub tsuag na, ntxim qab tshaj, cov taub no taub toj siab. Taub tha mab xaj tsis yog taub cog ywg dej. Ntxim qab tshaj nrog peb noj mov na. Peb noj laj os tsoom phooj ywg. Cov laj no noj cov zaub kab raum no ntxuag na, qab tshaj plaws li na tsoom phooj ywg. Nrog peb noj laj na. Nrog kuv tham no los? Tseem noj mov. Koj hu mas hnov kawg, koj twb tsis hu ne. Koj tsis hu kuv ne. Yog mas. Tab sis mas koj tuaj tham yog tham rau koj tham rau dab laug na. Tham dab laug. Los. Los. Nyab, tus ntxhais koj, tus tam sim no yog kuv tus ntawg kuv niam thiab os, nkawd yog, wb yog niam laus niam hluas. Yog li koj haus lub npias koj tso mas. Koj twb tsis haus ces kuv tsis xav nrog koj tham na. Yog tias nws tsis zoo los kuv ua tus me teb. Yog tias, txawm tias nws lub neej thaum ntej no yog tias tej me tub me nyuam hais tsis tau, koj mus tsis tau los, kuv xav tias peb cov Hmoob kuv xav kom txhob muaj qhov cuam tshuam rua yawg tus luag, es txhob muaj kev tu siab no mas. Kuv hais rau koj na, koj niam tij koj tej zaum koj zam txoj kev dav thiab, es kuv hais ne, los koj paub ntau. Es nws thiaj tias nws yuav tuaj ne, kuv tias, yog los no peb tsaug tso koj mam tuaj na. Yog kuv tuaj ces thiab koj mus nrog nws tham hais cas mas, yog nyob Vam Meej thiab Vam Meej nkawd muaj noj muaj haus nws tuaj kuv mam nrog nws tham. Nws tsis paub xov tooj no. Yog li ces kuv txais koj lub npias yog es koj tus npawg nws tuaj no ces kuv mam nrog nws tham na, es txaus siab thiab tsis txaus siab, nyiam thiab tsis nyiam, yuav thiab tsis yuav los. Es kuv twb tsis tau pom nws ne, es kuv yuav teb rau koj hais tias kuv yuav xwb na no los kuv tsis paub teb, ho kuv tsis yuav los kuv tsis paub teb, kuv nyiam los kuv tsis paub teb na. Twb tsis tau sib pom. Ces kuv haus koj lub npias na. Ces kuv hais koj na, teb chaws Hmoob kuv xav kom lub neej txhob muaj teeb meem thiab, txhob muaj teeb meem. Tshaj tus ntawd los. Noob no, noob koj tau haus. Peb tus pog Nyiaj Zeb pem Loos Khuam tus ntxhais na. Tus hais tus txhiaj na. Tsis yog, tus no tus yog. Kuv pom tus hais tus txhiaj ua kuv los los ntuas dej kawg. Tus hais kuv txhiaj yog kuv tiag, tus hlob. Tus hlob los. Yog, tus li ces ntxhais tej ib phaj yom? Ib phaj yom? Neb nus muag yom?